Hello, ka YouTube channel ana ve ho jouse nabonchauvin sun pha. Jan lha pat chun social media kiti tante, WhatsApp hen lang, WhatsApp status hen lang, Facebook hen lang, ipi hijongle, gollhang Michael Lamjathang kila choina khat hi ahung ha viral lheh jingin na. Ala hi akisem thu mong mong hoitah a lyrics chu ama compose kibol jong ahi deh poi, lunggel ngaito a kisuto khat ahin. Aban teng le, ala jong khu asa tahtah jong ahi deh poi. Hita chu ipi ti kimix ham na, ken vang kahe poi. Akimix dan khu, hita khu kimix a le, ipi ti kisei ding ham, a wording a pat a khu, ala khu music abol in. Abol ho jong athem e na. Abol ho athem e kati chu, ken kabol thei lou jeh chu, abol thei ho chu athem e kati ahi jeng e o. I vet na le la kiphu dan kiti tahtah, la kila choina hi tamtah aumin. Example like Pu L.S. Mangboi, ahin Pu Benny Khongsai ho hi, amaho hi mipha society sunga homtho um ngailut chang ahi jeh uva hi, amaho jouse hi athi nung u le min ala choi ahin, ahomthona, a-itna, ahilou le society a dinga contribution apehna ho tamtah ho a kona hi min angaina la, kiti ding ham, ahilou le homthona thucheng ngen ahin, tuchung Michael Lamjathang le aloi ho hi i vet na hile, avangse mama u ti ding hi mai jeng in tin na. La kiti jongle, la chu jat jat aumin na. Kilungsetna la aumin, ahilou le thi ni man ni a kiphu dan la aumin, achom chom cheh aumin. Chulai la hi athucheng ho khu i vet na hile, nanu napan nahil lou ham ti ho tabang jong na, tamtah aumin. I vet na le amaho jong hi vangse um mama khat ahin, Kuki society atamjo kiti tante, out of 100 lai hi 99% in amaho hi a support lou diu ginchat aumin na. Ajeh chu avevel kisei hijongle hesoh kei uvin. Kagel a le ala khu kanui jong aja jin na. An boldoh ho jong them kale asah ngapsah in. Mihem khat a ipen na hile hin, henge, lekha isim uva chun, class 12 ham, graduate ham khat, BA ham khat a chu, mihem in khu hi seven stages of life akiti in na. Ahivanga eiho context a sei dinga chu, three bou inei uvin. Ipen ni hin, ipen ni chu eihon ihet tapouvin. Aban le ijinei ni ahin, aban le ithi nikho ahin na. Hiche stage thum lah hi, ipen ni jong kihe talou, ithi ni jong kihe talou. Tachu, ijinei, ikhangdon lai hinkho bouseh hi kihet ahin. Khangdon lai tah a min lai sip khum a, nu hil lou, pa hil lou. Ahilou le, hung thi doh in don thin, khan thin kiti ho hi. Igel a le hin leiset chunga hi pen lou umlou kasah in na. Mihem kiti hi, mipha kiti hi athi nikho le mi jong tam, min jong aha ngailut ahin. Miphalou kiti le, Lamjathang chat le aloi ho kaseina hipon, koi hijongle, athi nikho a, alunghempi, ahilou a le, akapi tam sanga akipah jo tam kiti hi, mihem lah dinga pen vangse mong mong ahin na. Ithi nikho le hin, leiset chunga ihung pen a pat itohdoh, society a hihen lang, insung hihen lang, khosung vengsung hijongle, chuchun i umchan, i character aphondoh ahin na. I vet na le hin, jachat jong umin, pohnat jong umin, lainat jong umin, icha kona hi, Kukite i future u ichan gei ipi effect um thei ham, amaho Imphal sunga lut jeh uva hi ti ho jong hi, nang le kei in ihepon hijongle. Kei vang chun tamtah jong kasei nom poi, kasei nom pen chu, ihin lai a min la isep dan a hitabanga kamcheng ngailou tahtah a min, society ahilou le, Kuki pumpi in vet nom lou a pen sanga kei vang chu kipen na le kati hin. Bible a Pakai Jesu jodoh pa, o hi apen a ana peng lou hile kiti tabang ahin na. Chi ka video hi Lamjathang in jong nana mu ding tahsan aumin. Lamjathang in bolkhel khat anei vangin Haokip jouse jong mo demdem hiuvin. Ajeh chu phunga hi mi vet lou ding ahi. Example, Touthang a jong apha tamtah aumin, akhoh jong tamtah aumin, Lhungdim a jong aumin, Khongsai a jong aumin, Touthang a jong phung jouse hi mihem kibang lou ahin na. Lamjathang na vet dan man uva Haokip jouse na mo dem u jong tukal nei bolpeh ta hiuvin, apha jong kei chu kaphai kati na hipon na. Hijongle, thina hihen lang hinna hijongle, ijat inam toh pan lakhom dingin ikitem uvin. Achaina penin, Michael Lamjathang nang jong lekha them tah nahin, Bangalore a phat chesa khanglai in, Nei Ngai Ding Min film jong show in ibol lhonin, hiti chun phat chomkhat cha in ikivop lhonin. Kei sanga chapang cha hijongle chun, chihna lang thepna langa naching mama in, nathem mama in na. Ipi jeh a najat nanam chankhompi lung nato lou ham? Example tun, crore crore ijat nei jongle chun, nang le kei koimacha kum 100 200 hing ding umpon, ithia le pohdoh thei khatcha umpon na. Nahin laidam sungsea, najat nanam min nahomtho ding, society a dinga contribution let napeh a, najat nanam phatchomna ding, najat nanam kipana ding nabol chu nang dinga tonsot, tonsot na, nakipana le, nasopi na u nanao dinga kipana hi. Tua hi nasopi na u nanao cheng dinga jong maimona, jumna kahi tauvin na. Hiche chun, better late than never ikitin sapauvin na. Vaigei lheh jongle, hung kigel pha kit dingin avelin, lekha them nahin, miching nahin, kei sangin, ha chapangin chapang jongle chun chihna thepna langa sangtah naneiyin, qualification naneiyin, aban tengle nalhoh kichemin, miching tah nahin na, nachihna hi najat nanam kalna amang louvin society a dingin hin mang dingin, better late than never ti, hiche hi mangcha in, chapa vah mangpa ahung kihei bangin nang jong, na society a homtho umtah nahi theina dingin, pan hinna dingin avelin kahin temin, chujeh chun Lamjathang la hung kisep den hi, akivet nom jeh a min ahin sep den u ham, ahomtho jeh a sep den ham, avetda jeh a sep den ham ti hi, social media status a namu un khatvei na ngaikhom ute. U Michael Yongsen, U Lamsateng Johnson, na Johnson dia, esen ho dia, pan nahi tila hitam, ipi ngaito nahi hitam. Johnson, Johnson, vo Johnson pa, Lamjathang vo Jongtheng Johnson pa, apeng, apeng lou hile chu nang din pha jongte. Africa a jong khat tin ana peng le chun pha jongte. Nanu napa nahi lou ham, na u nanao nahi lou ham, na Johnson dia hiti kisa nahim, ipi mong kef thre bol kisa nahim. Pulin na tha hi o Johnson, koiman jong na it ponte o Johnson. Johnson, Johnson, vo Johnson pa, Lamjathang vo Jongtheng Johnson pa. Apeng, apeng lou hile chu nang din pha jongte. Africa a jong khat tin ana peng le chun pha jongte. Na nam mite thina hi na pohnat lou ham, na nam numei ho kibul na no pohnat lou ham. Na nam mite dise nang chunga chu jo he, na dong la in bong in na min jong mang ta he. Na hi kum khol haset nan na jo he he. Na hi kum khol uicha hon na jui jing he. Johnson, Johnson, vo Johnson pa, Lamjathang vo Jongtheng Johnson pa, apeng, apeng lou hile hun nang din pha jongte. Africa a jong khat tin ana peng le chun pha jongte. Ala chu i vechai tauvin. Ivet a hile hin, ala hi, ipi ti kisei ding ham. Hoitah a recording kibol hilou na, kasei banga chu computer voice a banga kikhat ahi jeh chun, a lyrics ho hi ahethei lou jong nom diu, athucheng kiti tante na, eipao a sei dinga, ipi kisei ham ti jong, ihet thei lou kah jong mine vanga, mi status a kona chu ivet abon cha keiya, kasingan, kasingan na, gaosapna la hin, ipu ipa ten tehsen phatthei iboh hi damtheina, hinkho sotna ahi tin. Najat nanam jousen nasamse chu, nang jong, na imutna jong nakipa deh lou ding, nachena vale nao nakipa lou ding, ken jong kagingcha in na. Mihem khat le, mihem hina chun henge, koimacha phacham kimkim poi, in jong ivet da mi khat, min jong, ei jong ivet da um in na. Mi khat mi ni tobang ikihou lou ahile, ihinkho hi banga nopmo a, nitin ihinkho kimanchahna a, ilhagao hinkho tohkhah thei le. Society, Kuki society mi hijat in nang namuda hi, nang jong namang jong nop pon tin, chuteng le nalhagao hinkho jong, itobang in tao jong le chun nalungthim kipana dihtah, ahilou le Pathen a kona lungmonna jong chang dingin jong katahsan pon. Hiche chun Lamjathang, come back to our society, better late than never. Vaigei lheh jongle nang dingin kot akihong jing nalai in. Kiseh a Pathen koma ngaidam ithum banga kiseh a, society a na Kuki chanpi ho jouse koma, ngaidam nathum a le koimacha nangaidam lel ding aumpoi ti hi keima tahsan thu kasei hin, kei chu thingnoi songnoi kahi a, ahilou le hem le thal choi a, mi that thei, mi man thei jong kahipon, keima opinion kasei hin na, mihem ikineosah a, ibolkhelna a kona, adih lang ma ikihei a le, inu ipa jengin ban ingaidam thei a le, society in nangaidam ding hin, na umchan vang hi, tua sanga nachon kit le vang ken jong, aseina ji kahe tapoi na. Hijeh chun nang jong mi khangtou tah nahin, nachihna, nathepna ho hi Kuki society khantou machalna dingin pang le chun iti pachat um nei tam na. Kapachat pasal khat hina dingin Lamjathang hi na. Kati dan chu leadership quality nei. Tuchung in phat ati chu kapachat kati na hipoi. Bowling ati khat hi pasal hina ajo ahi na. Aphalang hihen lang, aselang hijongle. Hiche tobang quality hi nam lamkai hihen lang, ahilou le political leaders ho hihen lang, koi hijongle. Nampi khat lamkai ihi tengle thil phalanga itup idoi khat hi Michael Lamjathang in atup khat ajo banga hi ajo thei ding tahchanu tahchapa khat beh hi um thei leu hen na. Lamjathang bang in principle nei in itup khat hi molso thei leu hen. Ichan geiya i society u khangtou dem. Hichun Lamjathang akhangtou sa nahin, hena sa san kikhantou masa ahin. Hichun nakhantou kitna dingin hung keiyin chapa Vahmangpa kahin teme. Kei jong nathu kasei seh a la kadam thim hia.